Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Kaba klasik Minangkabau, kaba mage manandin. Si Buruang Nuri. Kaba baraliah hanyolai, sungguh pun baraliah sanan juo. Aliahnyo kapado putih taruih mato, anak subarang aye gilo. Adik dek rajo sunsang barai, kamanakan sambah di lawitan. Kunun lah putih taruih mato, sadang duduk di ateh anjuang. Allah diambil Buruang Nuri, bakato putih taruih mato. Adik kandung si Buruang Nuri, bajalan malah kini nangko. Pai maliek dusun urang, kok lai taube hati ruswah. Badan ambo tidak menantu, hati nan sama ibo. Bamimpi ambo tiok malam, mimpi sudah ambo tagamang. Hati ibo bacampur ruswah, bajalan adik kandung kini-kini. Allah tabang si Buruang Nuri, tabang menyisia-nyisia awan, pueh malayang inyo malayo, banyaklah kampuang tajalani, banyaklah rimbo nan dilie, 3 hari lamonyo tabang, malayo inyo kalurah dalam, bajalan hilia dengan mudia. Allah Ta'ala menggerakkan, tampaklah orang sadang bakabe, basanda di batang kayu, bakato si Buruang Nuri. Oi tuan urang nan bakabe, apo sabab karanonyo, sabab menangguang parasayan. Takajui mage manandin dicaliak hilia jomudia, tidak tampak urang di sanan. Dipandang bana nyato-nyato, ialah tampak Buruang Nuri, bakato mage manandin. Adik kandung si Buruang Nuri, ikola jinih parasayan. Tolonglah baa badan ambo, tolonglah buka kabek nangko. Menjawab si Buruang Nuri, kalau ba itu kato tuan, suko ambo manolong, tapi ambo tidak batangan, namun taliko ambo cotok, nak nyolapeh kabek nantun. Di angsua juo malah mencetok tali, habi hari baganti hari, 3 hari lamo di sanan, Allah tabuka kabek nantun, sadang dek si Buruang Nuri, dicaliak mage manadin, rancak nan bukan alang-alang, laranglah putih kajudunyo. Antah kok putih taruih mato. Bakato si Buruang Nuri, tuan kandung dangakan malah, bari luri ambo batanyo, di mano bana kampuang tuan, siapo gala namo tuan, banakan juo pado ambo. Menjawab mage manandin, kalau itu nan Buruang tanyokan, namo ambo mage manandin, dusun nagari adik tanyokan, kampung ambo di Sandiang Baka, bapak ambo Datuk Bandaharo. Tatkalo badan kata buang, ulah dek sabuang main judi, habis pakaian sapataga, disangko lai kamanang kironyo kalah nan basuo. Cilako datang kemudian, mamak kandung nan membuang, bagala rajo kuaso, salah tak dapat minta ampun. Mendanga kaba parasayan, menangis si Buruang Nuri, Allah bakato Buruang nantun. Tuan kandung mage manandin, tuan tinggal malah disiko, kok lai umur sama panjang, tajajak juo tanah tapi. Allah tabang si Buruang Nuri, Allah tinggal mage manandin, Allah tibo di ateh lurah, hinggo inyo di kayu gadang, dicaliak hilia jomudia, tampaklah orang marambah ladang. Bakato si Buruang Nuri, oi angku urang baladang, tanduk urang mamancang rimbo, layokkan malah nasi kunyi, nak nyo salamai buah padi, ba itu pituah urang tuo-tuo. Sadang di urang baladang, mendanga soronan bakian, dipandang hilia jomudia, dicaliak urang tidak tampak. Hari Allah badarok patang, Allah pulang urang baladang. Namun malam samalam nantun, Allah dimasak nasi kunyi, harilah siang hanyolai. Lah bajalan rang baladang, Allah tibo di tengah ladang, Allah diletakkan nasi kunyi, hari patang babalik pulang. Allah tibo cando di rumah, namun makan samalam nantun, sapi ciang tidak takalokkan. Birawari Buruang Nuri diliek di dalam ladang, Allah tampak pulo nasi kunyi, digungguang di bawah tabang, Allah tabang ke dalam lurah, Allah tibo di lurah dalam, bakato pulo si Buruang Nuri.
Tuan kanduang mage manandin, tuan makan malah nasi, kok untuang umur tuan panjang, tajajak juo tanah tapi. Kok sampai badan tuan sehat, kalau ado takadi Allah, tapasah juo kanagari, sampai tuan di kampung ambo. Gara Allah siapo tahu batamu tuan jo aci ambo, banamu putih taruh mato, anak rang subarang aye gilo. Allah kasanang hati tuan, hati aciak ba itu pulo. Allah makan mage manandin, Allah tahu inyo di badan, Allah dicubo bajalan-jalan, labuah kalalu tidak tampak, tabiang tarah sajo ke bawah. Bakato si buruang nuri, tuan kanduang mage manandin, tuan tinggal malah disiko, kudian ambo babaliak pulo. Allah tabang si buruang nuri, Allah tibo di ateh lurah, buruang hinggo di kayu gadang, lamo sabanta antaronyo, Allah tibo pulo nan punyo ladang. Bamulo pulo bakarajo, Allah dirambah rimbo nantun. Bakato si buruang nuri, oi anak urang nan baladang, kok jadi angku baladang, tanamkan manau dahulu, julaikan pucuk ke bawah, ba itu tando orang baladang. Baru mandanga kato nantun sadang de urang baladang diambil manau sarumpun, ditanam di tapi ladang, dijulaikan pucuk ke bawah, harilah baradok patang, Allah pulang urang punyo ladang. Kaba beralih hanyolai, alihnyo kapado buruang nuri, Allah takana dinan bana, babaliak pulang hanyolai. Allah tabang si buruang nuri, 3 hari lamonyo tabang, Allah sampai di kampung nantun di rumah putih taruh mato, Allah hinggok di ateh anjuang. Bakato putih taruh mato, adik kanduang si buruang nuri, lamo bana adik bajalan, kampung di mano adik jalang, adik akan tidak datang juo. Menjawab si buruang nuri, acek den putih taruh mato, jika itu acek tanyokan, sababnya lamo ambo bajalan, banyak maliek dusun urang, banyaklah rimbo dijalani, sampai maliek lurah dalam. Allah tibo ambo di lurah dalam bakalo-kalo, disuwok di kidabuki, tabiang tarah sajo ke bawah. Dijalani hilia mudia, tampaklah urang sadang bakabe, dipandang bana nyato-nyato, rancak nan bukan alang-alang. Ditanyo dusun jo nagarinyo, sarato gala jo namonyo. Allah menjawab urang nantun, urang tabuang dek mamaknyo, cilako nan datang kudian. Inyo banamo mage manandin, anak rang sandiang baka, anak dek datuk bandaharo, kok dipandang bana tubuhnya, kok diuji bana dirancaknyo, laranglah putih kajudunyo. Ayam jalak anaknyo jalak, tabang kamuaro leman, gadang tidak ketek pun tidak, sadang elok kapamenan. Bandanga katonan bakian, tamanuang putih taruh mato, tasirok darah di dado, badan bak raso bayang-bayang, bak raso ado patamuan, bakato putih taruh mato. Adik kanduang si buruang nuri, tolong bana lah sampai-sampai, kok lai tajalang tanah tapi, sampaikan bana sayang adik. Mandanga katonan bakian, Allah tabang si buruang nuri, tabang manyisia-nyisia awan, 3 hari lamonyo tabang, Allah tibo di kampung nantun. Di ranah sandiang baka, inyo hinggok di lurah dalam, Allah tajalani lurah nantun, dicari mage menandin. Lamo sabanta antaronyo, Allah tampak mage manandin, basanda di batang kayu, bakato si buruang nuri. Tuan ambo mage manandin, Allah kok sehat badan tuan. Menjawab mage manandin, adik kanduang si buruang nuri, kok itu adik tanyokan, badan ambo lah hampir sehat, minta salamai umur panjang. Lamo lambek di dalam lurah, habis hari baganti pakan, habis pakan baganti bulan. Siang basi linduang paneh, malam basalimui ambun. Adang-adang makan, adang-adang tidak. Adang-adang mendapek makan, si buruang nuri mencarikan. 3 tahun lamo di lurah, manau batambah gadang juo, manjulai pucuk ke bawah, hampir sampai ke lurah dalam. Bakato si buruang nuri, tuan ambo mage manandin, pintakan doa pada Allah, tapasah juo handaknyo kanagari.
Pinta nan sadang kabalaku manau batambah gadang juwo. Kok sampai panjang bano nantun buliah tampe tuan mendaki, jalan nan lain tidak ado. Dek lamo kalamuan alah sampai manau ke bawah. Talateh talang baduri tasanda di balik lumbuang. Tangah malam ba ibu hati alah takana mandeh kanduang. Balaya biduak salido batambang tidak bakamudi. Biduak nan hilia kataram. Jikok salorong badan ambo hilang nan tak ka bacari. Luluih nan tidak ka basilam. Apuang-apuang si tinjau lawi tampak nan dari gudang garam. Untuang ambo mbak limau hanyui balun batantu tampe diam. Rami galanggang ate gunuang urang manyabuang latiak-latiak. Kato dierak dalam tanuang untuang nan tidak namuh bayi. Parahu Sultan Marajo bayi balabuah tantang kuntang-kuntang sare bamuatan api-api. Kok lai untuang nan kabayi panek tatungkui tati lantang kok lai tajajak tanah tapi. Namun malam samalam nantun mato nan tidak namoh lalok takana juwo adik kanduang ditampa dado dikalurkan badan di dalam lurah juwo menangis sambil bapantun. Adik kanduang subang bagelang iyo bana bak kato urang. Lubuak buayo jo padang sarai tigo jo kampuang koto tangah. Urang nan kayu muka sui sampai ambo nan bansai patah di tangah. Singapura Tanjuang Mamutuih tampe bamain si Pak Rago. Sasa kudian tidak putih sadang kasiah sangsaro tibo. Tinggilah bukit Gunung Padang padi dilambah masak balun. Kok bacarai sabab de urang hati di dalam salasai balun. Sultan Iskandar Kakaniko patah buluah pada ganggaram. Jiko takana di parasean iko langi runtuh matahari padam. Ayam kuriak si lenggo janang membawa taji sabarang rumbang. Ulando pulang ka Batawi adik lah dapet kanan sayang kayu gadang tampe balinduang urang nan rajo di nagari. Mendaki kampuang Arikam menurun mangko mandata untuang ambo saki mancangkam bandaharo juwo nan kaka. Kabah beralih hanyo lai alihnyo kapado subang bagelang alah lamo galanggang rami inyo nan balun namoh kawin. Dari sehari ke sabulan badan batambah kurih juwo. Makan tidak, minum pun tidak. Badan lah kurih bagai pimpiang. Tidua bagaluang di kulambu. Tidak nan lain pangananyo tuan kanduang takana juwo nan banamo mage manandin antah pabilo kabatamu batunangan kain pandukuang. Antah hidup antahnyo mati rimbo di mano nan lah busuk lurah di mano nan lah kanyang manangi larui tengah malam. Tatagak gaduang di panyambuangan gaduang rasidin aye bangi. Kalau takana di tunangan ambiak banta lalu manangi. Balirik pinang di halaman balai-balai bapaga ganjo walau dirintang jo panjahitan tunangan takana juwo. Kabah beralih hanyo lai sungguh beralih sanan juwo aliahnyo kapado mage manandin sadang di dalam lurah juwo. Dek untung takadi Allah pinta nan sadang kabalaku alah sampai manau ka bawah bakato si buruang nuri. Tuan ambo mage manandin kito bajalan hanyo lai mandaki tuan di manau sarahkan untuang kepada Allah. Sadang dek mage manandin alah mandaki inyo di manau tangan suwok mamaci manau di ansua juwo mandaki tangan kidalah mangulipak. 3 hari lamo mandaki tabiang tarah sajo ke bawah tagamang mage manandin alah tibo di tangah ke ateh kabui ke bawah kalam
tangan kanan memacik juo, hampir ka tibo hanyo lai. Alah tibo inyo di ateh buruang nuri tibo dahulu, bakato si buruang nuri. Oi tuan mage manandin, baranti kita dahulu, raso kapayah bana tuan. Allah baranti mage manandin, lamo sabanta antaronyo Allah bajalan mage manandin, menurun cando ke bawah, dek lamo lambek bajalan Allah tibo di titian panjang. Bakato mage manandin, adik kanduang si buruang nuri, adik bajalan malah pulang, kasubarang ayah gilo, ka rumah putih taruh mato, kabakan ambolai sehat, pintakan doa salamai pada Allah. Lamo sabanta antaronyo alah tabang si buruang nuri, tabang menyisia-nyisia awan, 3 hari lamonyo tabang alah tibo di kampung nantun, di rumah putih taruh mato, inyo hinggo di ateh anjuang. Bakato putih taruh mato, adik kanduang si buruang nuri, lamo bana adik bajalan, lai batamu nan dicari. Menjawab si buruang nuri, acik den putih taruh mato, kalau itu adik tanyokan, lai batolong pada Allah, lai dapet nan ambo cari. Salorong tuan mage manandin, alah sehat badannya kini, alah pulang inyo ka kampung, ambo antakan sahinggo jalan, sampai di titian panjang. Disuruhnyo ambo babalik, bakirim salam pada acik, tolong jodoa banyak-banyak, kok untuang tajajak tanah tapi. Sadang dek putih taruh mato, baru mandanga kato nantun, hati lah rusuh-rusuh ibo, tak batantu dirusuhkan, angin baputa-puta balik, bacampur harok-harok cameh, nasi dimakan raso sakam, iyo bana bak pantun urang. Dek alang tidak tata bangkan, dek balam tidak talayokkan, dek jauh rantau Palembang, di balik rantau Indopulo. Siang nan tidak tasanangkan, malam nan tidak talkalokkan, hati pacah bicaro bimbang. Niat bak raso sampai juo, tali garok di batang kapeh, tiok tunggak baisi buang. Barang kuah pulo ujuangnya, tidak diharuk buruang lapeh, buruang basayok pandai tabang, badan kama buak dek lakunya.